Tere hommikust, poisid! Tere! Kus me lähme? Me lähme täna jõe peale. Jaa. Kalale! 13. Me jätsime jääpuurit täna koju. Jaa, 13 märts. Tuleb korralik lahing, näe. Ma vaatan, mis toimub. Püüame kõik kalad kinni ja aitame. Kellegele midagi ei jäta suveks, näe. Side lõpp. Okei, meil on uus rustikalantidele, on uus mänguasi. Mobiiltelefon, Minakota, sellega saame helistada nagu kaladele. Kui me siit valime numbri, siis me helistame augidele, küsime, kus te olete, siis põhimõtteliselt nad peaksid meile vastama sõnumiga, et oleme siin. Kas kalamehed usuvad, et sellest möla või? Kalamehed usu, et kõik enne. Saad ju koordinaadid selle sama telefoni peale kohe. Jah, siit tuleb, noh, kaladele, panemegi kaladele kepsud sügisel külge, et kevadel need uuesti otsida. Jah, selles mõttes teate, et kui see võistuse kalad, mis eelmine aasta saime vaata, need on ju kõik meil kuredi kiibitud. Kiibitud, jah. Kalad kiibitasid kõik ära. Kiipisime kõik ära. Jaanus pani vaikselt kiibit. Seda... Kui võtsin pakki sardelle kaasa, kiipisime ära. Aga miks sa välja lobisesid selle? Õhtu laseme välja ja jälle kiivime nad ära. Oota, aga siit lugu on see, et eelmine kevad jäime neljandaks, et siis kui me püüame samad kalad välja täpselt, siis oleme jälle neljandud. No teised kiivivad ka, jah. Muidugi neljandud, siis me oleme. Okay. Loodan, et Rainer ei kuulnud seda praegu vahet. Jah. Ühesõnaga, värgid, särgid. Tavad osad, et meil on kohteri kandjad, et paned ju suuna peale ja näeme sinna. Jah, selleks on vaja Hummingbirdi kajalooli. Jaanus lubas osta kaks tükki. Siia. Suks suur. Nagu sa paadimessil ühel paadil oli, kaks tükki pilti. Nagu telekas oli. See vend nagu püüagi kala, ta vahib ainult telekaid. Et ongi tegelikult juba võlda. Õpime ikka kalal käima, mitte mingi kuredi telekaid vahtima. Ma näe, Soome mõtlesin, neid peaks kaasa võtma. Mul need sama tõid, aga väiksed süksed. Ahvem võttis reegelt hästi seda. Seal eelmine aasta kevadel vaata, mäletad need angerjad. Need angerjad oli tead, jah. Võt, vaba vett veits on. Sealt on jääs, sinna me ei lähe. Ja piiri peale võtta võtta. No nii, tere poisid. Tervist, tervist, tervist. Jaanus, Martin. Pooldest tundi oleme püüdnud ja siiamaani oleme näinud kolme paati ja ühte parti. Aga meeleolu on aina paremaks läinud. Jah, ei saa ju kurta, et nagu külm oleks või midagi. Vesi on külm. Ja siin läks soojemaks, 1,1 kraadi ainult. Nüüd võib ujuma minna. Nüüd võib just juba jumpidena. Jah, ega siin ei ole tead. Täna on siukene õppepäev, noh. Täpselt. Teooriast praktikas. Õpime kala püüdma jälle uuesti vabas vees. Aga on ka see võlu, et mis tavaliselt hooaja keskel juba hakkab pinda käima. Igast rohututid põhjas ja puunutid. Need pakuvad praegu erutust. Täitsa, täitsa erutust. On, lihtsalt tunned, väike tõngs käib. Hooaja keskel saad aru, et kurad see mingi oks või kõrgas praegu on, oi rais, see võis kala olla. Jah, vaikselt siin kiimamine käib. No jah, ma ei tea siis, härra Klass, kas te tahate jää peale kalale minna? Enam ei taha. Kas te olete sellel aastal käinud mitu korda jää peal kalal? Ma arvan mingi 70-80 korda. Rohkem mul kommentaare selle kohta ei ole. Küsimusi ei esita. Umbes 1200 kilometrit. Täitsa mõistlik kogus. Ühesõnaga said hakkama. Yes. Ja mitu meetrit ahvenad püüdsid. Kurat, seda osa ei küll mõõta tegelikult ära või? Oi kurat, sul oleks olnud. Excel tabel läheks isegi sassi selle koguse peale. See ei ole ju inimlikult võimalik. Jah. Pigem saab... Tava ei tee, meil pausi hakkab kärakab olema. Jah. Olen nüüd spotlocki peale. Silmad panen kinni, las sõidab reist. Las läheb, no. Vaatan, kui kaldasse kinni paneme selle otse vöörikaks, kas peab vastu ei pea, no. Testime ära, no. Lähme sinna sita sisse kohe müristama. Pigem nüüd... Pigem vist ei maksa proovida, aga panen selle
See ei jää nagu vee alla jäänud, vaata, maa küllest kinni äkki. Ja sardelkud. Sul kala otsa, mida sa teed, mees? On jäädä otsa. Kuule ilus, see on pooleles kida naug. Selle pärast ma pakkusingi tegelikult ka kuradi. Jee, 2024 on avatud. Kaanid on küljes, vaata, kala on põhja peal, nagu ikka peabki olema. Igone paks on varja täis. Õnnelikud kalamehed siin, esimene kala siis käes. Siis sa pooleles kida naug. Filmin kaugemalt, tundub suurem. Oota. Ja käed ette. Ja käed ette, hästi kaugelt võtta. Ära enne ära lase, kus. Väga vinge, väga vinge. Te veel üks pilt, te veel üks pilt. Tehke lõgu saab on näosta. Oota, ära veel lase ära. Nii ootame filmin siit ka. Näita mulle ennast, kala ka näita. Kaane täis. Jaa, Jaanus Krass 2024 esimene auks pinna. Oi, kala ei jõua. Kinni ka ei jõua hoida näis. Nii suur kala, et kinni isegi ei jõua hoida. Läheb ujuma tagasi on jah. See on väikene. Vabastame ilus augi. Läks. Nii, mida kaltsu need on vaja ülne? Raba istumise all on kaltsub. Oh, sa tegid välja. Vend lohises kuradi 10 meetrit juba seal küljed. Keegi. Sul on ainult vestid. Ah, ei, kaltsud. Ei, kaltsud on need punased. Jah, jah. Kulaga... Wobler. No. Wobler, valge, kollane. Jah, lähevad külge Woblerid. Kohe tuleb. Saad näha? Saan. Siin on vaja vähe kiiremini kerida, siin meeter poolteist. Meetrine näitab. Jah. Jah. Ja ongi, jah? Jah, olemas. Kaha jah. Ei oota. Ei, ma ei tea. On otsas jah. Otsas jah. Auk. Suur auk. Opa. Täiest meet. Kas te teate ka seda, palju ma olen oma elus ütlenud lauseid? Et ma tahan näha, ma viskan. Oota, ma teen ühe viske siin. Ja ma saan kala. Ebareaalne. Põmm otsas. Ma annan nagu mingi sõnumi sinna ülesena. Täits. Ebareaalne. Vägev. Yes! Midagi. Oodake, ma võtan siit augi ja tuleb. Ja ilus kala. Kaeka suurem ka vaata. No ikka. Ikka on. No poras puntsakas on. Aitäh, raba. Palun. Ilus kahvamine. Sukti ja kahvas. Tõesti ebare. See oli kõva praegu. Oot, ma kerin vähe kiiremini ja... Et ma ütlesin, et ma kerin vähe kiiremini, et siin on madalam vesi põmm küljes. Aga ei ole kuidagi tuimalt ikkagi tuli ja pauku ei käinud. Kala nii loid võtta. Külm vesi on. No oli, üle küll võtta. Ma räägin, nad istuvad seal madalamas meetri peal kuskil. Seal oli kaane äärele täis, seal olid ühtegi vaba kohta, seal olid ainult kaanid. On otsa säikus samana. No võib küll, jah. Kohe olemas. Olemas, jah? Oot, pa kaameraga käima, kala tasse siit tulnud kurde jaugi praegu. Kõvaraid. Ma teen teile reklaami ka. Nii, Pärnu kalataksa käis Pärnus jää peal kalal paadiga, aerutsid jää peal ei saanud midagi.
Ja nüüd venad on kohe tulid siia, kus sa palo. Meil oli lähedal, püüdsin ahene. See nii väike ei olegi, see on muidu kalahes. Oi, väga ilus. Jaa, sama suur. See on isegi suurem juba kui... Jaa, suurem kui meil. Perses sisse, perses. Okei, oba! Oba! Oli nii rahulikult, ma ei saanud arugi. Jaa, jumala tuim on praegu. Tuim on, jah. Meil tulid mõlemad samamoodi, jah. Kõva asi veel. Oi, järgmine jõu näge. Oi, nüüd on kinni. Ei jääna. Jah, olemas! Oi, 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 kuulge, nüüd on... Ai, läks ära! Ilus laine järgi. Ai, ilus präänikul! Tõmbas kõik kongsud lahti. Mis sa külge panid omale kummi vä? Olemas raba vä? Ei, ei, läks. See saaru vahe nagu paske avastada vä? Kohan jääb, saan välja tannu, jääb. Ma siis ütlesin. Kõvasti kindlasti, sest ma ei tea, kas mõikas kindlasti on. Mis sa tahad, see kolmik? Ka mul on siin, see ainuke esed, mis mul on, on selles kastis siin. Ma ikka tahan sinna kaigastasse kinni visata. Jaa, jaa. Ma vaatan, jaa, järjest näha. Aina, aina, aina kõrvi. Ma tahab sõikust vaik... Väik... Vaeglis kerimist ikka. Jop! Jop! Oleme! Jop! Päris ilus! Oi, oi, päris hea! Am päris teeb juba tantsu. Ai, ei ole. Ei ole midagi. No sama. Tuli ära ka. Tuli ära ka. Tuli kots kirst ära. Seda lihtsam on. Jah, täpselt. Kuule, laulupidu hakkas juba ju. Jah, jõhkerna. Noh, kinni rais. Ära jama. Jaanus, siin ei tohi kinni linnata. Siin ei tohi kinni linnata. Miskab pool kinni jääb. Okei, siis lähme järgi. Nice! 65! See tädi on suhtumiselt korralik. No nii, mine uju. Eelmest kala ei milistanud. Seed on jaanus sinna, jah? Jaanus. Okei, siis... Raitikas. Jop, olemas! Olemas või? Jop! Osso kurad! Opa! See vist ei külje pealt. Kus kahva on? Aa, on kõdegi... Ma ei selle kile kõtti siin kõtti välja. Seda rääkis kubutus. See saanud lapsus. Opa! Opa, ilus kala! Haha, nukid mees! Soendus käib, soendus! Ilus jälle poolteist siuke. Kas me sattusime õige koha peale või hakkas praegu ikkagi söömana? Ma arvan, et pigem me ikka jõudsime vist õige koha peale. Ei tea, võibolla sööb ka praegu lihtsalt. Mis kell on? Täpselt oli kell 2 oli vist midagi praegu või? Ja lähe laugikene! No nii, asjad kokku ja punuma. Esimene kalapüük õnnestus suurepäraselt, mina pakun välja. Väga, väga õnnestus. Kokku 4 augi. Võtt oli täpselt siuke enne tund aega ja siis oli jälle suur lukus. Aga kohtume juba siis, kui õues on soe. Päike paista. Või mis teie ära kvess olnud? Ei, järgmine päev Pärnu jõgi kalapüük. See you later, alligators.